дакъа ца гича тешар вац со, сайн тӀе ца хӀоьттина. Цигахь яхаш, разборка долуш тера ду церан дӀайоьлхуш. Да, это туркаш, кхин паспорт я, кхин хӀума яла Ӏаш ма варий, по другим фамилии, по другим именем. ГӀазкхаш хьавоьхуш волу стаг вац, Турцино дӀа ца ло аьлча, со тешаш вац вообще хӀусамна. ХӀун дуьйцу, туркойн закон чӀогӀа ма ду? ТӀелаьцнарг дӀа ца ло цара. Бусулба Хийла чӀогӀа бу. Хийла тӀемалой дӀабелла цара. Баха баьхьа, да, цу гӀазкхашийн кара. Аларх ца теша. И шайна оьшуш берш бу, уьш латтабо цара шайн цаца взглядаш йолуш берш бу. А шайна ца оьшург, мила вала, мел пекъар вала дӀахьажавора цара. И гӀазкхий санна бу-кх уьш. Пекъар царна эша ма вац, пекъар хӀун дала, цхьа а польза нету. И Куросава очу проброшен, тенга веда те, наус. ХьатӀаш вац. Перестраивать шуши волна сейчас. Звание перестроить. Звание. На другую. Чё? Сразу цун коч ца бёгӀа, проброш еш. Тен ю а бохуш дац. Дош аьлла вара. Сразу цун коч бёгӀа. Иштта острый на язык вон вуй, эса. Вот, да. Ох, ох. Да, вот, я. Цхьа вон бага тухур йолуш, вукху дац цхьа оьзда йолуш бага. Тера вукху, но иштта бусулба вари, дац цхьа. Тера вукху. Оьзда йолуш, бац цхьа. Просто бусулба хилар бахьана долуш, иштта собар деш. Собар ду-кх, бусулба волу дела, дац, и собар, бусулба вацахь полностью. О, иман галдер долуш, вот. Оцу хӀумано сецош ву-кх дела. Россия стояла и будет стоять. С колен встать дина бу. С колен встать дина? Лежала и будет лежать. И СВО герой цӀа бахьа вахьа луттур долуш, дон цигахь дац, хьан цӀа даьлла. Али, давал каждый божий день, бля. За бутылку пива. Залур мича лаьцна, цхьаъ гири он, дац, граната яьккхина, дац. Да, да. Цхьа ши залур мича лаьцна, дац. Прокуратуре сдаться дан яц ву ша бах, яхь баьккхачарна сдаться дийр ду ша. Ба, Дала ларвойла царах, Вадигеш. Чо ба? ХӀумаш ма иза. Амал дац те. И новый элита, Путин суьйшул, и хьакхача, дӀадаьлла цара дег. Да, да, цвет нации, те. А, элита ма чӀогӀа ю, а? Вот на кого надо полагаться, говорится. Ай. Ма хеза бу, что бы. Ола. Кхетам болуш опасно. Иштта Путин памятник вот выездит, ну, вот на кого наше будущее, ну, бац, на него будущее, представь, да, Россия, вот, короче. Сом и даггар бара он, если чё. Да, амма гуш дара-кх цара даггара бах ца бах, дуй? Абак, мила вара? Оцу нагайцо, короче. Вообще, къамел шен дайта а ца дойту ма бара, да? Хезира оцу дуьйцу? А, да. Къамел дайта а ца дойту бара. Ялх пункт ма яц цига бохуш. СС. Ялх пункт. Нагаец вуй, СС. 99,9%, ву, Мурад. И Закаев ша вуй те нохчи, хӀара хӀуманаш юххе дуьллий лелаш волу. Представь, Мурад, до Белокуров бохуш, Белокиев бохуш, или хӀу ю ца хууш, хӀуми, Албакови, хӀара нагаец ю-кх. 2 часа дац, нохчийн пачхьалкх полностью шера тӀехь хила дезаш ду, цхьа а налево, направо доцуш. Вай устройство, вай юкъахь муха хила деза, юха тӀехула тӀе, короче, хӀун яа дина, иштта нах цӀера а хьо хьуьттуш ду цара, хӀуманаш бакъахь ду вай бохуш, Албаков. Да, иза, и даимна хилун ду-кх вайна. Даим хӀара хӀинца ма дац. Даим ду вайна хӀара. И суьйли кхин берш хьалха а бовлий, цара иштта дӀа а хьой. Цхьана ор чу кхуьйсий, да, самадевлча гӀазкхийн кога кӀелахь хуьлуш ду-кх вай даима. Оцу Албаковна Ичкерин байракх эцна, каждый террористийн, палестинчийн митинге эхь бакъо хьаеллахь, иза интересный дара суна. Шайн сел чӀогӀа дог лозуш лелаш хилча, шайн гӀалгӀайн байракх эцна ца воьдуш, именно Ичкерин байракх оьций, цу митингашка оьхуш, и байракх айина, и лелар дац, и бакъо цунна хьаелла, иза интересно ду суна. Ала хӀара Белокиев муха гучуваьлла те, хӀара мичара гучуваьлла те? И наха цхьанне хаьий шуна, и муха юкъаваьлла? 2 часа, да, Мурад, охьавожийна вуьш цхьа а кхин йохчу вистхуьлуш вац, тхуна даккха левш ваккхина, цара хьан государство муха хир еза, ша дерг хьоьхуш ду-кх. Представь, юха тӀехула тӀе, юха вай вовшийн пуьтан дан, и царна цхьаъ дича, хӀун дина дара те бохуш. Да, представь себе. Да? Маза хезаш ю кхара хӀумаш, да? Пусто не бывает. Вайнигаш хьалабовла, нохчий арба хьалабовла лелабеш бара. Вай Ӏаш ду вай. Вай доцу кху гӀарканал йоцу, кхин вообще никто не работает. Политически надо работать. Знание гой. Дин хӀума дац цунна, и муслим СС хезча-м вообще нерв шалха хуьлу сан, и накъост хезча-м, цуьнан аз дац. Вау, и цхьа умник хуьлий, и болтать еш. Ша долун бусулба дин чуьра хьаэцна боху бу керстанаха, да? Сан боьметтиг хьадуьйцу, латоьхна ца доьцу суна. Хьан Европа боьметтиг яц цо юьйцуш, хьаюьйцуш. Хьан хӀун деш ду? Лахь бел дӀаболх ца беза тӀаккха, иштта къамел деш хилча, аса. Цунах лаьцна вообще хьаха а ца да. ДӀаваха везий, ван везий, этого нету. Хьалха йолчу и хӀума ду-кх, Мурад, и ду-кх суна новкъа дерш, дац, и къамелаш деш, и нах, дац, нагонять деш. Иза хьалха шайн даржанаш дац, дӀалелаш ду-кх и хӀума, дац. Барт даьлча тахана вечером. Мы проиграли эту войну, Мурад, вахуй, да? Мы проиграли. СМ, царна кхерам бац. Цара хӀу а лелийча шайн Ӏуьйранна цхьа шайн крыша болуш лелаш нах ма буй уьш, царна кхерам бац. Цундела бу иштта лелаш. Нохчи иштта дӀа ма волавелла сразу, цунна проблемаш ю кхара. И дуна, ша дерг. Хьо дӀайса хьажа дукха яра. Ша ерг нохчи яц кхуьш, копать йолайой, цуьнан бух нохчи бац хьуна. Иштта даим хилла ю-кх хӀорш вайн. И гарзнаш оьхуш, и религи юьйцуш, дац, через эту религию вай ломать деш, дац? Юхадийр ду аьлла хӀума дац, и ша дӀадаккха ма дер дац. Баккха точно, вот прямо ма боху, кхузахь, да, чекхдовлийр ду, баккха нохчийн къам муха хета? Иштта чекхдовлийр, тӀаккха барт хир бу баккха. Я хӀу ю ма. Контрольный еш бу-кх, Мурад, кхин хӀума дац, контрольный яц, юкъ еш. Охьадиллина дакъа дуй, тӀехь охьадиллина. Контрольный еш бу-кх, гонда бу. Дера бац тахана хьой сой дац, цхьана байракхетий Ичкери дуй, со аравала хӀета. И хьо, и чохь гинвалли, хьан чохь мел верг дац, Украинехь карор ву хьуна. Вац а ваш, да. Дера карор ву. Царна юкъахь воцуш волу стаг вуй, дера крыша боцуш волу стаг. Любой наг вуй, шен от себя хьан байракхетий дӀахӀоттахь. Оцу хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш боцуш. Дац. Ну, цундела ма боху аса, и цу хенахь и замечать веш ма Ӏийна со. Уггар и цхьа хьера даьллачу хенахь, дац, и Палестина, ва Палестина бохуш кхузахь, и движение елча. Каждый митинге Ичкери байракх оьцуш, митинге оьхуш, и байракх цигахь ган а гойтуш, лелла ву-кх хӀара стаг. И лаа ма дац, и хӀума оцунна ойла ма еза, цу хӀуманашка ладоьгӀуш Ӏаш болчара. ХӀара Питере а, Митере а, шен луъчу а йоьдуш, шен курорте а йоьдуш, схьа а кхуьуш, лела цу хӀума. Питере дворянин ма ву хӀара, хетий хьуна хӀума дара, файтонхой. Крыша дика болуш тера ду хьуна. Мушкетёрский шляпа йохку. Да, надо сделать, чтоб крыша протекала. Болх бан беза, чтоб крыша протекала. Дика бала. Короткий ролик кладу я, Мурат, да, да. Ой, Райсон. Аса тӀаьхьара яйтина цхьа короткий ролик ладуьйгӀира я? ХӀа, ца гина. Юха хьайша эр ду а, да, подстрекать беш, да, ну, и цо висна, ну, вари. Карета тӀехь лелаш вац дворянин. Князь. Вайн хӀун дан деза? Князь, а. Вайн хӀун дан деза? Дагаволуш хӀух дац? Атеист, хьан вара да вон дац, ну, Албаков. Говнюк хьо ма яра. Со хьаьрца ца ваьлла, Албаков вообще гӀалгӀай фамилия ма ю, иза нохчи вуй, иза шуьйцуш волу. Ца войза иза. И хӀун ю ца хаьа вообще, а, хӀун ма яц вообще. ТӀаккха хӀун ву ца хууш, мила ву ца хаьа, мича Ӏийна ву ца хаьа, цхьа хӀума хууш доцуш болу нах Нохчийчоь муха юьйцу? Юьйцу-кх, юьйцу-кх. Бага юьззина, багахь наслаивать, миччан ву, Белокурове, цхьа Нагаевций, цхьа, или вукху вахе, устройство государства муха хила, да, 2 часа без остановки, и кхоъ бен къамел деш ван. Ой, Гилаев, Масхадов, Джохар Дудаев, уьш мичахь бина, уьш хьаьнца кхиъна, церан семьяхь мастаг хилла, уьш тайпана луш бу, цӀера мича, и ша долу хӀума хаа хууш, нахана луш бу а хууш. Лелла бу, цара а ма ца дуьйцура оццул майра за весь чеченский народ, омо харжа а хаьржина, хьалха дӀахӀиттина болу лидераш болуш а. ХӀорш луш бу а ца хаьа, хьайна бу а ца хаьа, цкъа хезна нах бац, гина нах бац. Даже Закаеву цхьана хенахь йовлакх тиллина цигахь гондахь хьийза, церан фонехь сравнить вича боху ду сайн иза. Эсай бо хаза бара. Бага буьззина ца вай. Не, вообще, ну, это может, это педофил ю, может, и зоофил ю, может, два в одном ю, мы же не знаем, что, ну, уж был. Стаг шен цхьа цӀе кечйой, яйой, поступками, делами на протяжении, там, долгих лет, иштта, там, общество. Харжа а хоржа, уьш хьан хаьржина бу тӀаккха? Юха Ӏа болуш вац, Белокуров вац, кхетий? И полностью чудерзина, и ислам тӀе а етташ бен, барт хила дӀагӀур дац боху вай. И ва мила ву иза тӀаккха, ас цуьнга хаттар кхо, ткъа и мила ву иза, и хӀумаш решать дан? Я гӀаьржа ву цхьаммо, я къоман вуьйш ву, я цӀе ваккхаш ву иза? ЛадугӀу бехк бу-кх иза, ладугӀу. Мирис ю-кх вагӀа иза. Кхо хӀума ю-кх и къамел деш. Оцу Албайковс цуьнга олуш хезира хьуна. Де, и бахкалаш, подстрекательство, вай хӀокху дуй. СМ-иг. ХӀу ю, СС-иг. А, и бахкалаш. Я понимаю, что это провокация, но олуш гира хьуна цо. Да, да, деза, да, да. Хьажа, тамашийна хӀума ду гӀа шуна просто. И нохчиш, и замечать ца до, иза факт ю. А, хӀинца и суьйли яц, хӀу яри, и цхьа, окху чохь екаш ю-кх и цхьа Шамил Маликов ю, хӀу ю, я. Уьш, хьажа, уьш меттах бевлла, нохчаш призыв еш шайна юкъера, хӀун йодинарш совца хӀума ца бош. Хьажал, СМ, хьажал, оцу Дагестанехь дерг вайна хаа-кх, суьйли муха лелаш бу, кхузахь уьш муха лелаш бу, шадерг хьажал, нохчашна сагатдеш вон хӀара. Мы против России вообще никогда ничего, короче, Россиян оьгӀаз йогӀуьйтур йолуш хӀума тхо цкъа а дина дац бохуш. Нах болуш юкъахь. Цхьамма возмущаться ца деш. ВаллахӀи. Россия царна Ӏаш бу-кх уьш, царна гӀо ма ца бо ас. Но факт, факт ма ю иза. ХӀара гӀалгӀай, нохчий байракх эцна, хӀуьлла террористический организаци Хамас защищать ян араваьлла ву, Ичкери байракх а айина, гӀалгӀай. ХӀинца вахийна хӀара ву-кх, иштта вайн цӀера, короче, иштта Ӏиттарш йо, и нах совца хӀума ца бо аш цигахь бохуш. Я понимаю, это провокация, но бохуш, дац, но тӀе а дечу. Это уже понятно ма дуй, хӀун ала гӀерташ ву и. Вай совца хӀума беза йош бохург ду иза, дац. Цара ца аьлчи, вай а совца хӀума беза йош бохург ду цуьнан. Ю Билакян ву, я гӀалгӀай вац, я хьадийцарехь, армянаш шех хӀу хьакхалуш ву бохуш вуьйцуш ву иза. Иза а ву иштта сагатдеш. ХӀинца хӀара Муслим СС, Кутаев, Халимов и так далее, иштта ваха перечислить де, дуккха а ю-кх и цӀераш, дац, нохчий бац уьш. Вай цӀарах лелла нах бу-кх уьш. И ду вай дуьйцуш дерг, вай боху-кх вай нохчашка, вай веш хӀуманна дай маца хир долуш ду те вай? Маца дуьхьар долуш ду те вай оцу нахе? Дуьлой шайн суьйле цӀарах хьалха а довлий, шайн суьйле къамел, шайн суьйле хьал айдеш, вало хьайн гӀалгӀай цӀарах, хьайн гӀалгӀай гӀуллакх леладе, тхо тхаьш ларор ду аьлла, и къамел маца дан дагахь бу те нохчий? Я и дан, я корматалла, я хьекъал, я доьналла хӀума яц те вайгахь, цхьамма ван веана, цхьана жаӀуно иштта тӀаьхьа ца леладича, кхин хӀума лело, корматалла хӀума йолуш дац те вай? Вай истори копать йолича, оцу гӀазкхаша вай кога кӀел доьхкинчул тӀаьхьа дуьйна по сегодняшний день вайна хьалха бевлла лелаш берш кхечу къомах нах бу-кх вай управлять деш. Цу гӀазкхаша деза-дезачуьнга дӀа а дуьги, юхане оцу стойла кӀел вай чу хьа а да лелаш кхечу къомах нах бу-кх. А копать йолича, цу гӀазкхаша вай оккупировать динчул тӀаьхьа дуьйна по сегодняшний день вай истори копать йича. Маца кхетадохку те вай, дахка? И религи ма йиццинехь, и хӀуъ ялахь, дагӀа доьлху, малхехь, налха санна даша деш, ваха ма доьлху вай. И хӀун ю, мила ю цо, и хӀунда дуьйцу, ца дуьйцу, цхьа а хӀума ца хьовсуш. Валла, со кхеташ вац, со доккха хӀума дохьа дерг. Оккхул. Валла, оцу ролике хьаьжча, оцу Албакове нохчийн къомаца мел бала бу, ша дерг гуш ду дуй, оцу короткий ладоьгӀчахь, да? И ма корта болчу стагана. Бац дера, шен цуьнан хатӀ а ма дац, абсолютно цхьа а бала болуш стаг ма вац иза. И аса, и Ӏовдал вац и. Он не дурак, цунна палестинский митингашка Ичкери байракх эцна лела ца везий ца хаал дурак ма вац иза. Цо-м динарг доккха зе дай. Примерно представь, хӀинца и совцо и боху, иза хӀун хаьа ма хаьа царна, вот ладугӀуш болчара цхьаммо а ца боху, везна а нах, да, нохчий Европе, а даьхна, вуш бе баха, хӀун баха, баха, стаг вац оцу юкъахь, да, представь. ХӀара хуьй, Аса цац берш ца боьхь, и ала хӀунда ца боьхь, хӀинца хьо гуш ма вуй, хьо безбожники, атеисты, хӀун динарг, муьнехь динарг бохуш. Иштта шена цхьа аларна кхоьруш ца боьхь. Цхьацца болчеран вообще кхетам бац, цара хӀун дуьйцу, цара хӀун кегадо, ойла. ХӀунда аьлча религи тӀе а хиъна Ӏаш волу цо занести вина, дӀаваьхьна стаг ма вуй, цуьнан цхьа а кхин понятие хӀума я яц цуьнан. Политика бохуш долу хӀума. Ӏедал хаза дерг хӀун дийр ду аьлла хета хьуна цара, нохча? ХӀинццалц хӀун дина цара вайна, иза дийр ду-кх, СМ. ХӀинццалц диннарг дийр ду-кх. Суна хаккхарна тӀехь болчара моздар дийр дуй хууш бу, хьа, суна хӀорш шайкара да, хьай хӀукху. Церан керга а дагӀур яц, цхьа сийлай хӀума ца дац, церан керга а дагӀур яц. Вообще бара суна, вообще. Просто цара цхьацца хӀумаш использовать до цара. Иза вай цхьацца ошибкаш ю. Надо это тоже признать вайн. Муха дала. Но они пользуются цхьа гой шуна хьовсал, хьовсал бохуш, иштта тӀе пӀелгаш хьежош, даже уьш ца безаш болу нах буй, уьш а цара бохучу агӀор дӀабоьрзу адам дуй, потому что ты тоже даёшь повод этому. Цундела уьш чӀогӀа эхь доцуш нах бу. Цхьана хӀуманах хьожа йогӀуш хьажахь тахана. Жамбулаттара хьалоцур-кх вай. ПАСЕ чу ваха, вообще ПАСЕ чу ваха юьхь хила езаш стаг вац Жамбулат. Шуна вовза ма вевза Жамбулат, дина къамел, ша дерг шуна хаа ма хаьа, Жамбулатина юххехь лелаш болу накъостий, ша дерг. Жамбулат вообще ПАСЕ чу, кафиршна юххехь цхьа а церан цхьа а юкъаметтиг, цхьа а хӀума лело вообще бакъо йолуш вац, я вайна хьалха юьхь хила езаш вац Жамбулат. Ну, Жамбулат плевал на всё это. Мурад, дагадогӀу вай дара-кх эфире, бусулба вац аьлла, шен бен къамел деш вацара-кх. Ас цундела ма боху, аса цхьа эхь ца хета-кх царна, цхьа Дела, хӀара со хотя бы, ладно, ахь бохура я цара дуьйцург, иштта цхьацца дерг цара бохург хотя бы нийса ду аьлла, цхьа доьналла хила ма деза и стаг. Цхьа хӀума хила деза цуьнан, шен гӀалат, шен ошибка тӀелаца цхьа. Къонахчун цхьа сифатех цхьа сифат ду олуш а хезна суна, шен гӀалат, шен ледарло тӀелацар стаго. Иза а дац, я, да, со нийса ца хилира, со галваьлла хилира, я со Ӏехавелла хилира, я со Ӏеха хилира, я кхин хилира, цхьа а хӀума дац. Как ни в чём не бывало. Наши друзья в ПАСЕ бохуш лелаш бу-кх хӀинца, представь де. Не то, что там дорогие украинцы бохуш, бихтина мохьам буьйцур бац вай. Уже начали наши друзья в ПАСЕ. Муьлш боху хӀара друзьяш ПАСЕ-хь? Как это, дон? Не берите в себе друзья кефир. и так далее бохуш, хьабохуш болу нах. И кхарна эхь ца хета, и люди, которые за ними следовали за эти годы, молчат все, да, шу лело, я итт ши-кхо шо хьалха цхьаъ йийцина. Аша травить дина ма ду тхо оцу нахана дуьхьала, цаьрца и хӀумаш аша леладайтина ма ду, хӀинца шу хӀун лелош ду, да, аша хӀун лелайо, я какие друзья, какой ПАСЕ и так далее, ца боху цхьаммо. И дехьа дӀа ца волу дела, иштта лелаш ма ю, сонца йолуш дела. Цундела дехьа дӀа волуш дела, цундела ма дай царна новкъа, любыми путями соцаван хӀума дуй, и ду царна новкъа дерг, кхин цхьа хӀума дац. Дера вара-кх, вообще, цхьана дерг вистхуьлуш вац, вообще цхьа а хӀума долуш, цу деш дӀа а хӀиттош, къемат де деш волу дуй, хӀара тахана гӀаппал вахана, де а иккхи-кх. ТӀаккха важа хӀокхуьнан правая рука ялх шарахь деш ерг Сауди Аравия максимально в стороне, мо бара цо. Отстраниться бара цо, дац, мо бара цо, от религии, дац, дӀататта деза бахьана, дац. Иштта хӀумаш ю-кх. Признать дан ма деза и хӀума, чтобы цунах суний, хьуний и оьшуш дац. Хотя бы ша кхеттехь, ша боккъална а кхеттехь, ца хаьа суна, такие еш лелаш бан буй, но цхьацца кхета а кхета. Со а кхетта, со а ма хили иштта, иза схьа юьйцу бохуш, оцу хӀуманна тӀе а хиъна. Иштта кхета адам, да, и понятно ду. Ну, хотя бы цхьа пайда хилийта дуй, кегий нах кхин а кхаьрга хӀинццалц кхара йийцина йолу идеологиш юй кхара хьаяхьаш йолу. Оцу тӀе а хевшина Ӏаш болу, уьш а кхетийта, цхьа жима самабовлийта. Ала ма деза, да, хӀара цхьацца долу хӀумаш а нийса ца хилла, хӀорш а галдевлла хӀумаш хилла, хӀорш а вай лело дезаш хӀумаш ца хилла, тхо галдевлла хилла, кхин хилла, важа хилла аьлла цхьа хӀума дан ма деза всё равно. И а дац, я важа а дац. Иштта дӀалелаш бу-кх хӀара тӀекхаьчча-кхаьччехь, дӀакерчо езаш ю хӀара хӀумаш бохуш, лелаш волу Абу Халид вац. Оцо хӀинца цхьаъ дан деза-кх Жамбулатига, ала деза-кх, ахьа хӀун дуьйцу дийца тхуна. Вай цхьа накъостий ду, цхьаьна лелаш ду, цо Сайган вац. Музаев Сайганс ала деза, хьажал вай хьуьлла кефирский дон хӀумаш хила деза бохуш болу нах бай а гӀерташ лелаш ду вай хӀокху Басхан ерг, мас ерг а, короче, кхайкхамаш беш, хӀуъа дина цхьа зе дайта вайга царна бохуш. А хӀокху ПАСЕ чу а оьхуш, наши друзья в ПАСЕ, мы победили бохуш, лелаш ма ву ахь, хӀун лелайо аьлла, къамел дан деза кхинца, Абу Халидций, Сайханций, Жамбулатига. Как это дон? Вай хӀинца дац, цхьанхьа ПАСЕхь дац, вай масех дац, вай цхьанхьа дац. ХӀокхул девзаг санна и гаж бина. Жамбулат ма ву цу чохь хӀинца, тӀаккха муха нисло и? ШариӀат дӀахӀиттинчарех цхьаъ ма ву со бохуш. Эла, микро, цхьа йоккха микро кад бац. Цхьа кад эцна чу а вахана. Цу чохь цхьа перевод дийцича, къамел дара. ХӀара ву шуна аьлла, дац? ХӀара ву шуна аьлла. Оха чохь. Ца чу ма вайталаш аьлла, бай аьлла. Да, даже. ХӀара кӀеда вай, таг ма вац, аша боху. Юха Пригожин байӀат дац, и тӀе а хӀоттош, хӀара тхоьца вац шуна, гӀазкхий бу шуна аьлла, дац? Пригожин байӀат деш гирий, Мурад? Иза тӀе а хӀоттийна ю, тӀе. Бар, со ма ву а, захватывать деш, со а, сан накъостий а, аьш хӀун дийца хаьий шуна? Бохуш. ХӀунда дира, тхайн чекхдолу долу хов дела? Бохуш, даккхий къамелаш дара мо. Вай, со и Мурад вара оцу эфире аьлла, ша бусулба ву аьлла, и Вистхуьлуш вацара кхин стаг иза, дуьсина. Юха вуьш хьабаьхкира, Абу Халид арабаьхкира оцу чу. Уьш вообще боьха. Уьш хӀокхахь муха Ӏам хаьа суна. Со шица дийна муха бисна ца хаьа суна, Мурад, оццул дог вайн миш йолуш, да? Эсем, цо ша оцу чохь ас, хьо сел чӀогӀа бусалба волу хьо. Хьо самый кефирский, самый демократический, Швеци хиъна хӀун деш Ӏаш ву аьлла, ша цхьана бусалба пачхьалкхехь ву аьлла. Саудовский Аравия ву ша, да? Саудовский Аравия ву бахара ша. А, бахара. Единственный остров сразу, ну, атеист, да, адамаш, ца деза, со мо, ца хӀума дай, то есть специально, ца нах ларлуш. И хӀума ца боху цара дуьйцуш долу, да, массо а эрго, массо а цхьатера. Цхьа шен остров ца ла. Куда бара, эсем, хьо наушникаш елахь хьоьца, дика чётко ца вайс хьо. И номер яц, я шу, атеист бу, массара а дац, олуш дерг. И цхьа нахе ла ца дерг, дуй, дуьйцуш ду цара, хьалха болчара бен дуьйцуш дац и хӀума. А, да, да, эсем, и специально иштта нах къахкош йина атака ю иза, и ГБшный метод ю иза, таг дуьххьара, таг бехво цара. Оцу таг шен дагӀарехь мел хилла долу цуьнан гӀалаташ, цуьнан ледарлонаш хьа а гулйой, уьш распространять йо цара. Иштта хӀара дина вуй, хӀара хилла вуй бохуш. И таг вуй, тӀаккха цунна тӀе иштта и цӀераш кхуллу цара. Иштта управлять до-кх цара адам. ХӀинца оцу селхана оцуьнга ладоьгӀуш, дӀавоьдуш, уггар со цхьа занятый волчу хенахь цхьа интересный тема ма хуьлу хӀокху чохь. И цхьа воккха таг варий, мила варий цхьа гӀалгӀай, эфире кхайкхина, къамел деш вара-кх иза. И дуьйцуш волуш, кӀел дӀайийлира интернет. Ша кхайкхина бара эфире. Оцу цхьа воккха таг олуш ву-кх и цхьа блогер оцу чохь юьллу цӀа Ӏаш, цо кхайкхина хӀокху чу оьхуш волу и цхьа гӀалгӀай ву-кх цо эфире кхайкхина шен. Ца хьаьжира хьо, селхана чохь яра-кх и. Муха ца гина хьуна, и воккха таг бохуш волчо? Гина суна, и къамел ца хезна суна. Абади царна къамел деш ца хезна хьуна? Суна ца хезна. Короче, хьажа, хӀинца, не, и кхайкхари иза кхин хӀума дац иза цхьа. ХӀинца хьа а кхайкхина цуьнга иштта, де дика дойла хьан, иштта ваша а бохуш, иза хӀара яц вообще цхьа и къамелаш дечарех ма яцара, елхьари, хьо мел боьгӀу мела, ши адамалла хир яра цуьнгахь. ХӀара показуха еш вара, дац нахана гергахь. Лай, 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 бай. ХӀаъ, показуха еш ву-кх. Хьа кхайкхина кхо иза. Хьо иштта оцеран группи чохь гинера суна, боху цо цуьнга. Оцеран иштта цу группи чохь гинера суна. Хьо хӀу бахьана долуш вуьйлуш ву цу чу бохуш, предъяваш еш ву и цуьнга, да? Ша мила ву боху? Ша мила ву боху? Завуалированно, иштта хаза подходаш еш ву, но он намекает, кхидӀа берш буй, царна дӀахоуьйтуш ву иза, нахана дӀахоуьйтуш ву иза. Хьо цу чу хӀунда ваханера бохуш, шен деда, Мурад, деде. Мурад, хьан даш хадо, свобода, бехк ма билла. Вешани, цхьаъ шиъ гучувоккхур ву шуна, доказательстваш тийна. Уьш цхьаберш цернаш бу хьуна вайн юкъа берш, дац? Со чохь вац иза, ас чу Бара, бара, бу, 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 эсэм, иза-м суна хууш дара вай, уьш-м ещё хьалхе дуьйна бара уьш мохк чохь лелаш. Цара ешшаг цхьа показательный спектакль шу специально страх ю и ялош. Адаман кхетий, адаман деш ду и хӀума хӀинца цунна, хӀинца именно хьа а кхайкхина, цуьнга бохуш, цуьнга Ӏад Ӏе бохуш хӀума дац иза. Это большинство, толпа ю. Царна дӀахоуьйтуш ду иза. И методаш ю уьш, и ГБшный методы шаерш. Хьо цу чохь хӀун деш вара? Иштта хьо цу чохь гинера суна, боху цо цуьнга. Хьо цу чохь хӀун де, хӀун бахьана долуш вахана хьо цу чу? Представь до я? Шен де. Дуьхьал вистхила виш бакъо йолуш вац уже. Хьан хӀун бала бу, сайн луъучахь. Ас цундела боху, знани, собар деш перебивать ма веш. ХӀинца шен деде хеннара таг ву-кх иза, важа хьан азза царна, суна а кхин гина таг вац и гӀалгӀай, но цуьнан азза царна воккхо таг ву-кх, минимум, уггар кӀезга 60 лет долуш таг ву-кх иза, уггар кӀезга. Цуьнга ваха хиъна 30-ех шо долуш таг ву. Хьо цу чохь гинера суна, хьо хӀун бахьана долуш ваьлла ву цу чу, боху цо цуьнга. Дела, вайнехан нах болу дела, иштта цу чохь, боху цо, ца боху цо, и ас цунна бехк ца буьллу цо, и ца аьлча, и цӀахь ву иза, концлагерь чохь шен хетарг дийца мнение хила йиш йолуш яц. ТӀаккха ца лар ца велча, ца волу иза, цо боху иштта цхьа шен отводящий еш ву иза аккуратно. Дела, вайнехан нах болу дела. Чу аьллера со иштта туда-сюда. Иштта кхин цу чу ма, иштта хьо цу чохь кхин хила ца лаарий, короче, туда-сюда. Эш, и вайна массарна хоуьйтуш хаам бу и беш. Кхетий, нохчашна беш хаам бу иза. Хьо тхуна луъчуьнг бен, хьо гӀур вац, тхуна луъчуьнг бен, хьо чу а вер вац, тхуна луъург бен ахь дуьйцур дац я дийр а дац. Хьо кхеттий бохург ду иза, массаьрга а бохуш ду иза. Кхетий хьо, хӀинца хӀокху чу бовла лаьа нахана. Къамел дан а лаьа нахана, хӀокху чу бовла а лаьа, къамел дан а лаьа, шайна хетарг шадерг дийца а лаьа нахана. Но кхоьруш ду-кх вай, кхоьру-кх вай. Ткъа и лар тӀехь дац и хӀума. Это ненормально, и хила йиш йолуш ма дац вай, иштта хилла а ма дац вай, шуна массарна вайн дага ма догӀу. ХӀара религиозный, хӀара пал вайна юкъе кхоссалц хӀара хӀумаш хилла ма дацара вайна юкъахь. Оцу религи хьокъехь, молли хьокъехь, хьенна хьокъехь шена луъу анекдот дуьйцуш, забар еш, дела а луш. Иштта лелаш ма дара вай. Тахана цу чу а ма вала, оцу тӀе а ма вала, оцу чу а ма восса, хӀара а ма де, важа а ма де. Представь до я, хьуна вообще, хьох вообще касаться деш вац и таг, и мила ву ца хаьа хьуна. Оцу стаго хьоьга хьа а кхайкхина, хьан вола аьлла, хьа а кхайкхина, хьоьга, хьуна условиш хӀиттош ву и, дац. Хьажал, иза а ма делахь, хӀара а ма делахь, иза эццу а ма валахь, эццехь и къамел ма делахь бохуш. Вообще хьо мила ву ца хаьа и таг. ХьастагӀа кхин цхьаъ вара-кх оцу чохь. Хьо цу чу ваьлла, хӀан, ас чӀагӀо йина, ас дош делла, со цу чу кхин вер вац аьлла, бохуш, цунна хьала оправдываться деш ву и. Вукхо юха наглую. Боху вукхо юха, хӀан-хӀа, короче, цунах гӀуллакх хир дац. Ахь, короче, тоба а дина, юханехьа шахӀадат а далийна, дин чу ван веза хьо боху вукхо, представь до я. ХӀокхуьнга, хӀокху чу ваьлла аьлла, шахӀадат а далийна, юханехьа дин чу ван веза хьо бохуш. Кхин мича кхача дезаш ду вай, суна-м ца хаьа. Мурад, мила ву ахь вуьйцург, чат цхьа кхин гу, цхьа кхин эфир ю, вайн вевзаш эфир ю, чат. ХӀара цхьа воккха, аша вуьйцург йоккху чохь суна и мила ву ца хаьара, и селхана, и видео гича эцу тӀехь гина ву-кх суна, и цхьа воккха стаг аьлла, цхьа блогер ву-кх и. Цхьа канал ю бара. Цхьа канал ю бара. Мурад, и чуьнчарна цхьаъ суна мила ву хаьа точно. Ас номер шу ма связь вуьйцуш дац, лички чу дӀалуш верг ас. И чуьнчарна йохуш волчу хенахь хьавоьллур ву и массарна, цу хӀуъал дӀавуьсур ду вай. Иштта дӀалуш ю и номер ас. Кхара номер дӀаелчи, кхара Хьан хӀуъа дӀаелчи, хӀу ду цигахь, хьо хӀу деш ву хьо, хьо нахана зулам дан араваьлла ву хьо, я хӀу деш ву хьо? Хьо хьайн къоман пайдехь дерг, зенехь дерг дуьйцуш ма вуй хьо? Нохчашка кхайкхам беш ву хьо хьайн. До того зачислилось, Мурад, аса боху, цхьаберш цӀенаш бу. Дерриге бац, цӀера ву аьлла дац ас, дац иштта, муьлххаш еш бу. Со кхета, СМ, со кхета шайн Россия схьачу а еана, хӀара хӀума динчул тӀаьхьа, и мохк а, и вай сатийсина йолу и маршо, вай цхьа пачхьалкх бохуш, цхьа оцунах гӀаддахана къам самукъадаьлла, и цхьа дӀадолийна хӀума, и галдаьккхина иза. ГӀазкхаша через своих агентов дона. ХӀара ша йолу, хӀара Билаканший, хӀара Албаковший, хӀара СС-ший и так далее, Кутаев, Мутаев, иштта хӀара хӀумаш хьан юкъе хецна. ХӀара галдаьккхина дора, это понятно. ТӀаккха хӀокхеран кхарна цхьацца меттигаш нисбелла оцу юккъехь. Шайн оха ткъе масийтта шарахь шайн дикка меттиг нисбелла, шайн гӀуллакх, болх, некъ, ахча, авторитет йолуш, иштта хьабохуш бу уьш, это понятно, но тахана хийцадала герга дахана дора хьал дац. Россия хийцадала герга дахана ду, дуьнен чохь боккха хийцам хир болуш бу кху хӀуманах. Это всё дело времени, хӀокху юкъахь лелош долу хӀумаш а, уьш даимна хила хӀумаш ду. Но в любом случае хийцам хир болуш бу кхунах, 5 шо, 10 шо, 15 шо, 20 шо далахь. Но вай самадовла ма деза, вай ошибкаш вай, если вай боккъална а цхьа къам хилахьара вайх, цхьа пачхьалкх йолуш, кхин гена вай ца лилхичи, эца вай лулахь болу гуьржий, армянаш, азербайджанаш, шайн пачхьалкхаш йолуш, шайн ахча, шайн паспорташ долуш къаьмнаш ду уьш. Вай оцу къаьмнашал хӀун хуже ду вай, вайна хӀун хилла, вай корматалла яц вай, я и хӀума дан доьналла цхьа а хӀума йолуш дац вай. И дуьйцу вай, и хила дезаш ду вай. Цундела хӀинца сагатдо цу наха, хӀунда аьлча церан цӀа далахь, церан кормушка галйолуш ю. И галъялар совнах, кхана нохчийн къоман хьалха жоьпехь бу и нах. Кхана кхунах цхьа пачхьалкх хилла вай, цхьа къам хилла дӀахӀиттахь, дуккха а суьде кхайкха безаш нах бу вайна юкъахь. Иза шадерг кхеташ ма бу и нах. Шайн цӀера бовла безар буй а хаьа царна. ХӀара вай меттигаш хийцалур юй хаьа царна. Вай ваьш цӀахь хир ду, уьш цӀера бовла безар буй. И мел долу хӀуманах кхеташ ма бу уьш. Цундела уьш саготта буй, иза а понятно ду, цара сагатдой. ТӀаккха цхьана агӀор атеисты, безбожники, хӀун юьхь динарг, муьнех ца бехчи церан кхин дийца хӀума ма дац, хӀунда аьлча хӀун дуьйцур ду цара хьоьга ахь, цара нохчийн къоман тӀейиллина йолу цхьана хӀуманна тӀедожийна долу хӀума ахь, хьажахьа, хӀокхахь хӀара ма ду, хӀокху ахь вай къоман кховдийна долу хӀокху хӀуманна юкъахь хӀара ма ду хӀокхахь, хӀокху чохь, аьлла ахь дӀагайтича, цунна дуьхьал дан къамел дац цуьнан. ТӀаккха цхьа боьхалла ца йийцича, ца волу иза. Оцунах кхета ма веза и стаг. Со дош ца хетахь а, хотя бы ас дуьйцуш долу хӀума дуй, оцунна ойла а йина. И далахь цу чохь и боьхалла, и ледарло, и вайна пайдехь доцуш, нохчийн къоман неприемлемый хӀума цу чохь далахь, оцу стеган шен корта хила ма беза цуьнан, и хӀума дуста а дуьстина. И тӀе ца лаца, я и тӀе лаца. Ну, хьо кхерахь Ӏа тӀехьа хотя бы хьо вистхила, да, и хӀума суна лар тӀехь ца хета, суна хӀара лар тӀехь хета, хӀара хӀокху чохь дан ма ду хӀара хӀума, вай мел чӀогӀа хӀуъа дийцича дукха хӀара дӀадаккха йиш ма яц и вай. Аьлла хьайга и дӀаала хьо воьхьаш вацахь, я цхьа сагатдеш валахь, хотя бы вист ца хуьлуш, Ӏад мукъа Ӏе. ГӀо ма де царна. Хьо соучастник ма ву церан.